네. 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 오늘 거듭남이라는 주제는 아주 매우 중요한 주제입니다. И сегодняшняя тема рождения свыше является очень важной темой. 오늘 우리가 읽은 성경에서 예수님께서 말씀하시기를 누구든지 거듭나지 않으면 하나님의 나라에 들어갈 수도 없고 하나님의 나라를 볼 수도 없다 이렇게 말씀하셨습니다. И сегодня он в этом отрывке говорит, Иисус говорит в этом отрывке о том, что никто, если не родится свыше, не сможет войти в Царствие Божие и увидеть Царствие 하나님 Божие. 나라에 들어갈 수 없다는 말은 영원한 지옥에 들어간다는 말과 똑같은 말입니다. Не смочь войти в Царство Божие, это означает попасть в вечный ад. 아무리 교회를 오래 다니고 아무리 좋은 일을 많이 하고 봉사를 열심히 한다 할지라도 거듭나지 않으면 구원받을 수 없습니다. И неважно, как долго вы ходите в церковь, сколько хороших вы дел бы не делали, как усердно не служили, вы не сможете спастись, если не родитесь свыше. 여러분들은 거듭나셨습니까? Как вы думаете, вы рождены свыше? 네, 오늘 설교 말씀을 잘 듣고 내가 거듭났는지 그렇지 않은지 확실히 대답할 수 있는 여러분들이 되기를 바랍니다. Я хочу, чтобы вы сегодня внимательно послушали проповедь и ответили ясно на этот вопрос. Рождены ли вы свыше? 먼저 거듭남이 무엇인지 간단하게 설명하도록 하겠습니다. Сейчас я вам объясню в нескольких словах, что является рождением свыше. 거듭남이라는 것은 하나님께서 우리의 마음을 새롭게 해주셔서 전혀 새로운 사람이 되는 것입니다. Рождение свыше – это когда Бог обновляет наш разум, и мы становимся совершенно новым человеком. 고린도후서 5장 17절에서는 다음과 같이 말합니다. 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. И во 2 Коринфянам, 5 главе 17 стихе говорится: «Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое». 새로운 마음을 받아서 새로운 사람이 되는 것, 이것이 거듭남입니다. Рождение свыше – это значит получить новое сердце и стать новым человеком. 이전에는 죄를 좋아하고 죄를 짓는 것을 쉽게 생각했다면 거듭난 사람은 죄를 깨달을 뿐만 아니라 죄를 싫어하고 멀리하게 됩니다. Если в прошлом вы любили грех, легко грешили, то рожденный свыше человек, он не только осознает грех, он ненавидит его и отдаляется от него. 이전에는 세상에서 얻은 기쁨이 좋아서 계속 그것을 추구했다면 거듭난 사람은 이제 예수님과의 교제를 기뻐하며 예수님을 더 알아가기를 갈망합니다. И в прошлом, если вам нравилась радость, которую вы получаете от мира, то теперь вы жаждете получить радость получения, радость общения с Иисусом и узнать Его как можно больше. 사람이 완전히 바뀌는 거죠. 이것이 거듭남입니다. Человек меняется полностью, и это называется рождение свыше. 제가 한 가지 예를 들어보도록 하겠습니다. 저는 예전에 믹스 커피를 굉장히 좋아했습니다. Я приведу один пример. Раньше я любил кофе-микс. 네, 우리 고려인 분들도 다 좋아하시는 걸로 알고 있어요. Я думаю, что вы все любите это кофе. 네, 위에 올라가면 있나요? Вот наверху, если подниметесь, там тоже есть 저는 кофе. 예전에 좋아할 때는 커피를 하루에 5잔, 6잔도 마셨습니다. Когда я его любил, бывало, что я в день выпивал по 5-6 чашек кофе. 예, 설탕이 들어가니까 크림이 들어가니까 너무 달고 맛있죠. И там и сахар содержится, и сливки, поэтому он очень сладкий и вкусный. 근데 지금으로부터 한 10년 전에 제 친구가 드립 커피를 내려서 먹어보라고 했습니다. Но где-то около 10 лет назад мой друг дал мне кофе, заваренное капельным путем, и сказал, что это очень вкусно. 네, 그때는 처음 드립 커피를 먹어보고 너무 쓴 맛이 나서 싫어했습니다. Когда я его вначале попробовала, мне показалось, что она очень горькая. 이거는 커피가 아니야. И я 이렇게 подумала, 생각했습니다. нет, это не кофе. 커피는 달달해야죠. Кофе должно быть сладким. 예. 그런데 이 친구가 계속 이거 맛있는 거라고, 이거 진짜 맛있다고, 이거 먹어보라고 계속 권했습니다. Но мой друг, он настоятельно рекомендовал его, говорил, что оно очень вкусное, и в течение нескольких месяцев рекомендовал его. 그리고 지금은 믹스 커피를 먹지 않아요. И 드립 커피만 먹습니다. сейчас я не пью уже кофе-микс, я пью только капельное кофе. 네, 오늘 아침에도 드립 커피를 먹고 왔습니다. И сегодня я тоже выпил с утра капельное кофе. 저는 커피에 있어서 거듭난 사람이 되었습니다. И если говорить относительно кофе, я стал совершенно другим человеком. 이해하시겠습니까? Вы понимаете, о чем я говорю? 예전에는 믹스 커피를 너무 좋아하는 사람이었는데 이제는 믹스 커피가 싫고
드립커피를 너무 좋아하는 사람이 됐습니다. Если раньше я любил кофе-микс, то теперь я стал совершенно другим человеком. Я пью только капельное кофе. 새로운 사람이 되었습니다. Я стал новым человеком. 태국에서 한국에 들어올 때 커피 콩을 사가지고 들어왔습니다. И когда я приехал сюда, я привез с собой зерна. 이제는 가장 맛있는 커피를 먹고 싶어서 좋은 콩을 찾아서 그거를 꼭 먹습니다. И теперь, чтобы пить качественный кофе, я покупаю самые лучшие кофейные зерна. 거듭남도 이와 비슷합니다. И рождение свыше похоже на это. 거듭난다는 것은 예전에는 죄를 너무 좋아했는데 이제는 죄를 싫어하게 됩니다. Если до рождения свыше мы любили грех и легко совершали его, то теперь мы не любим грех. 예전에는 하나님에게 관심이 없었는데 이제 하나님을 사랑하게 됩니다. Если раньше мы не интересовались Господом, то теперь мы любим Господа. 착하게 살려고 막 힘들게 노력하는 것이 아니라 이제 착하게 사는 것이 가장 좋습니다. И раньше мы заставляли себя жить добродетельной жизнью, то сейчас жить доброй жизнью для нас является счастьем. 하나님을 기쁘시게 해드리고 싶은 마음이 가득하기 때문에 착하게 살고 하나님의 말씀에 순종하면서 사는 것이 너무 기쁩니다. И нам хочется, наше сердце переполнено любовью к Богу, и мы хотим любить Бога и быть послушным Ему. 전혀 새로운 사람이 되는 것이죠. Мы стали совершенно новым человеком. 여러분들은 어떠십니까? А вы, что с вами? 네. 꼭 드립커피를 먹어야 된다는 말이 아닙니다. Я не говорю, что вы должны пить капельное кофе. 예. 새로운 사람이 되는 거죠. Вы стали новым человеком. 예수님께서 오늘 읽은 요한복음에서 거듭남에 대해서 설명한 것을 좀 더 살펴보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим сегодня, что говорит Иисус о рождении свыше. 3장 4절을 한번 보십시오. Давайте посмотрим 3 и 4 стих. 예수님께서 거듭나야 한다고 하니까 니고데모가 예수님께 묻습니다. 사람이 늙으면 어떻게 날 수 있습니까? 두 번째 어머니 뱃속에 들어갔다가 나와야 합니까? И когда Иисус говорит, что нужно родиться свыше, Никодим говорит ему в ответ: как может человек родиться, когда он стар? Может ли он войти в утробу матери во второй раз и родиться? 예수님께서 5절에 이렇게 말씀하십니다. 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없다. Иисус ему отвечает: если человек не родится от воды и духа, он не сможет войти в Царствие Божие. 거듭난다는 것은 예수님이 말씀하신 것처럼 물과 성령으로 태어나는 것입니다. Рождение свыше – это, как говорит Иисус, это рождение от воды и духа. 6절에서는 이렇게 말합니다. 육으로 태어난 것은 육이고 성령으로 태어난 것은 영이다. В 6 стихе он говорит так: рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от духа есть дух. 예수님께서는 지금 영적인 문제에 대해서 말씀하고 있습니다. Иисус сейчас говорит о духовных вещах. 사람이 근본적으로 변하는 것, 마음이 근본적으로 새롭게 되는 것에 대해서 말하고 있는 것입니다. Он говорит о радикальном изменении человека, о радикальном обновлении разума. 니고데모는 예수님의 말씀을 듣고도 여전히 이해하지 못합니다. 그래서 9절에서 묻습니다. 어떻게 그러한 일이 있을 수 있습니까? И когда Никодим слышит слова Иисуса, он все еще не понимает и поэтому спрашивает, как такое возможно. Тогда Иисус ему уже не отвечает, а упрекает: разве ты не знаешь этого, как учитель Израиля? 그러니까 예수님께서 10절에서 이렇게 말씀하십니다. 너는 이스라엘 선생으로 이런 것들을 알지 못하느냐? И он говорит ему: разве ты не знаешь это, как учитель Израиля? 예수님이 이렇게 말씀하시는 거예요. 니고데모야, 너는 이스라엘의 선생으로 구약 성경을 잘 알고 믿을 텐데 왜 구약에서 거듭남에 대해서 말해주는 것을 알지 못하느냐? 책망하시는 것 같습니다. И вот он его упрекает: Никодим, ты же учитель Израиля, ты знаешь и веришь Ветхому Завету, так почему же ты не знаешь, что Ветхий Завет говорит о рождении свыше? 구약 성경에서부터 구약 성경은 거듭남에 대해서 우리에게 이야기해 줍니다. В Ветхом Завете говорится о рождении свыше. 중요한 성경 구절을 하나 여러분들과 다시 찾아보겠습니다. 에스겔서 구약 에스겔서 36장 25절에서 27절입니다. Давайте вместе прочитаем от Иезекииля, 36 глава, 25-27 стих. 네, 여기 잘 보시면 한번 찾아보시기 바랍니다. 여기 잘 보시면 25절과 27절에 물과 성령이라는 표현이 나옵니다. И здесь выходит два важных слова: вода и дух. 네, 한번
러시아어로 읽어주시기 바랍니다. Я прочитаю. «Я окроплю тебя водою чистую и очищу тебя. Очищу тебя от всех скверн твоих и от всего идолослужения твоего. Дам тебе сердце новое, и дух новый дам тебе. Возьму сердце камень от плоти вашей, и дам вам сердце мягкое, и вложу внутрь вас дух мой. И сделаю так, что вы будете ходить по заповедям моим, и будете соблюдать постановления мои и исполнять их». 네. 여기 25절에 보면 먼저 하나님께서 이스라엘 백성에게 물을 뿌려서 깨끗하게 하시겠다고 말씀하십니다. Здесь вначале Бог говорит, что Он окропит израильский народ водой и очистит их. 물을 뿌린다는 것은 하나님께서 죄 많은 이스라엘 백성을 용서하시고 깨끗하게 해주신다는 것을 상징합니다. И окропление водой символизирует то, что Бог прощает и очищает грешных израильтян. 그리고 27절에서는 하나님께서 이스라엘 백성들에게 하나님 자신의 영, 곧 성령을 주시겠다고 말씀하십니다. И в 27 стихе Бог говорит, что даст израильтянам Божий Дух, свой Дух и Святой Дух. 하나님께서 성령님을 그들 마음속에 주시는 이유는 무엇입니까? Так почему же Господь дал Святой Дух в их сердца? 성경 본문에서 말하기를 하나님의 법을 지켜서 행하게 하기 위해서입니다. Для того, чтобы они соблюдали Божий закон и исполняли его. 하나님께서 우리의 죄를 씻어 주실 뿐만 아니라 성령님을 우리 마음 가운데 보내 주셔서 우리 마음을 새롭게 하시고 하나님의 말씀에 기쁘게 순종하게 해 주시는 것입니다. Бог не только очищает наши грехи, но и вкладывает Святой Дух, Он обновляет наши сердца, чтобы мы с радостью повиновались Божьему Слову. 이것이 바로 물과 성령으로 거듭난다는 의미입니다. Это и есть рождение свыше от воды и духа. 신약 성경 구절을 하나 더 찾아보겠습니다. 디도서 3장 5절입니다. Давайте прочитаем еще к Титу, 3 глава, 5 стих. 네, 디도서 3장 5절. Он спас нас не по делам праведности, которые мы сотворили, а по своей милости, банию возрождения и обновления Святым Духом. 여기서도 하나님께서 성경이 말씀하기를 씻는 것과 또 성령님의 새롭게 하심을 이야기해주고 있습니다. Здесь он опять говорит о омывании греха водой и обновлении Святым Духом. 사실 하나님께서 새로운 마음을 주시겠다는 약속은 모세를 통해서 이스라엘 백성들에게 처음부터 주셨던 약속이었습니다. На самом деле Господь дал израильтянам с самого начала через Моисея обещание дать им новое сердце. 네, 성경 구절을 하나 더 찾아보겠습니다. 신명기 30장 6절입니다. Давайте прочитаем Второзаконие, 30 главу, 6 стих. 네, 잘 찾고 계십니까? Вы ищете? 30 глава, 6 стих. 네, 잘 들으시기 바랍니다. 30장 6절 읽어주세요. «Обрежет Господь Бог твое сердце твое и сердца потомства твоего, чтобы ты любил Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всем разумением твоим, дабы ты был жив». 러시아로 어떻게 번역됐는지 잘 모르겠는데 한국말로는 마음의 할례를 행한다 이렇게. То есть обрежет сердце, 네, 마음을, 네. 똑같습니다. 예. 하나님께서 마음을 새롭게 해주신다는 뜻입니다. То есть это означает обновить сердце. 그래서 어떤 일이 일어납니까? И тогда что случается? 마음을 다해서 온 마음으로 온 뜻으로 하나님을 사랑하게 하신다고 약속해 주십니다. И тогда случается такое, мы всем сердцем начинаем любить Бога. 하나님께서 마음을 새롭게 해 주시지 않으면 우리는 하나님을 온 마음으로 사랑할 수 없습니다. Если Господь не даст нам новое сердце, мы не сможем любить Его всем сердцем. 우리는 이스라엘 백성이 얼마나 죄가 많은지를 잘 알고 있습니다. Мы хорошо знаем, насколько израильский народ был грешен. 이스라엘의 긴 역사 동안 이스라엘 백성은 계속해서 하나님을 제대로 섬기지 못하고 순종하지 못했습니다. И в течение своей многолетней истории израильский народ не послушался Богу, он поклонялся другим идолам. 그런데 하나님께서 약속하시기를 나중에 아주 미래가 됐을 때 내가 이스라엘의 마음을 새롭게 해주겠다고 약속해 주십니다. Но Господь дает обещание израильскому народу, что я обновлю ваше сердце. 오직 하나님께서 마음을 새롭게 바꿔주신 사람만 하나님을 진심으로 사랑할 수 있습니다. Только те люди, которым Господь даст свое сердце, новое сердце, смогут полюбить Бога от сердца, от всего сердца. 여러분들은 하나님을 사랑하십니까? А вы любите Господа от всего сердца?
네, 한번 마음에 이렇게 손을 얹고 자기 자신에게 한번 물어봅시다. 나는 Положите руку на грудь и спросите сами у себя. 네, 저를 보지 마시고요. 저를 보지 마시고 나는 하나님을 진심으로 사랑하는가? Я люблю Бога искренней любовью. 나는 예수님을 진심으로 사랑하는가? Я действительно люблю Иисуса. 만약 여러분들이 그렇습니다라고 말한다면 그것은 하나님께서 여러분의 마음을 새롭게 해 주셨기 때문에 하나님을 사랑하게 되는 것입니다. Если вы сможете ответить так, это потому что Иисус вам обновил ваше сердце, поэтому вы сможете ответить таким образом. 우리는 예수님께서 우리에게 하신 계명, 가장 큰 계명을 잘 알고 있습니다. Мы знаем величайшую заповедь Иисуса. 예수님이 주신 가장 큰 계명이 무엇입니까? И какая она? 네, 나가서 선교해라. 이게 가장 큰 계명인가요? Выйди и благовествуй. Какая? 네, 그런가요? 아닌가요? 아니죠. Нет, 예수님께서 конечно. 주신 가장 큰 계명은 하나님을 온 마음으로 사랑하라였습니다. Да. 사랑하라는 것입니다. То есть любить Бога всей своей душой. 우리는 때때로 우리의 힘으로 하나님을 온 마음으로 사랑하지 못합니다. Мы не сможем сами своими силами любить Господа всей душой. 우리의 마음은 자꾸 이렇게 나눠집니다. 이것도 사랑하고 이것도 사랑하고. Потому что наша душа разделяется. Мы любим и это, и то, и четвертое. 하나님만 사랑하겠다고 이렇게 결심하지만 결심대로 되지 않습니다. Мы обретаем такую уверенность, что мы будем любить только Господа, но так не получается. 오직 하나님께서 우리의 마음을 새롭게 해 주실 때 우리는 하나님을 진심으로 온 마음으로 사랑할 수 있게 됩니다. Только тогда, когда Господь нам даст новое обновленное сердце, мы сможем любить Господа всем своим сердцем. 예수님께서 이렇게 말씀하시죠. 마태복음 10장 37절 제가 읽어보겠습니다. 아버지나 어머니를 나보다 더 사랑하는 자는 내게 합당하지 아니하고 아들이나 딸을 나보다 더 사랑하는 자도 내게 합당하지 않다. От Матфея в 10 главе, в 37 стихе Иисус говорит: «Кто любит отца или мать больше, чем меня, недостоин меня, и кто любит сына или дочь больше, чем меня, недостоин меня». 이 말씀은 가족을 사랑하지 말라는 말씀이 아닙니다. Здесь не говорится о том, что мы не должны любить свою семью. 예수님을 가장 먼저 사랑하고 그리고 나서 가족들을 사랑하라는 이야기입니다. Здесь говорится о том, что мы должны поставить Иисуса на первое место, любовь к Иисусу на первое место, а потом любить свою семью. 그것이 온 마음으로 하나님을 예수님을 사랑하는 것입니다. Это значит, мы будем любить Иисуса всем сердцем. 우리가 최고로 예수님을 사랑할 때 우리는 가족들을 진심으로 사랑할 수 있게 됩니다. Когда мы ставим Иисуса на первое место, мы сможем по-настоящему любить свою семью тоже. 만약에 가족을 사랑해서 가족들과 함께 놀러 가느냐고 주일 예배에 나오지 않았어요. 만약 그렇다면 하나님을 첫 번째로 사랑하는 것이 아닙니다. Если, например, вы любите свою семью и хотите погулять с ним в воскресенье и не выходите поэтому на воскресное служение, значит, вы не любите Иисуса, не ставите его на первое место. 만약 가족들을 사랑해서 가족들을 위해서 돈을 열심히 벌고 좋은 음식을 주는데 가족들에게 최고의 보배이신 예수님을 전해주지 않는다면 그건 가족을 사랑하는 것이 아닙니다. А если вы любите свою семью, зарабатываете денег для нее, кормите ее, но не знакомите ее с самым драгоценным человеком Иисусом, это значит, вы не любите по-настоящему свою семью. 예수님을 가장 사랑하는 사람이 가족을 가장 사랑할 수 있습니다. Только тот человек, который любит сначала Господа, сначала Иисуса, может любить свою семью по-настоящему. 여기서 우리가 오해하지 말아야 할 것이 하나가 있습니다. И здесь есть одна вещь, которую мы должны понять правильно. 거듭난다는 것이 새로운 사람이 된다고 했으니까 완벽한 사람이 된다고 생각해서는 안 됩니다. И вам не нужно думать, что если мы рождены свыше, то мы сразу стали в один момент совершенными людьми. 새로운 사람이 됐지만 여전히 부족한 모습이 있습니다. Хоть мы и стали новыми людьми, но у нас есть те недостатки, которые были. 죄는 하나도 짓지 않고 완벽하게 다른 사람을 사랑하는 사람이 된 게 아닙니다. Мы не стали такими людьми, которые вообще не грешат и любят людей совершенной любовью. 그렇지만 새로운 거듭난 사람은 전혀 다른 사람으로 살기 시작합니다. Но все-таки человек начинает жить совершенно другой жизнью. 예전에는 다른 사람에게 나쁜 말을 했어요. 그러면은 마음에 아픈 마음이 없었습니다.
Например, нерожденный свыше человек говорил плохие слова другим людям, и при этом у него не болела душа. 근데 거듭난 사람은 똑같이 예전하고 똑같이 나쁜 말을 했는데 이게 너무 마음이 괴롭고 힘든 거예요. А рожденный свыше, если он уже скажет плохое слово, то его душа начинает болеть, и он страдает. 생각하는 게 달라졌습니다. То есть его образ мышления 이제 меняется. 모든 것이 하나님을 기쁘시게 해드리기 위해서 살기 시작합니다. И теперь он начинает жить ради Господа, чтобы радовать Его. 사람이 서로 사랑하다가 어느 때는 그 사랑이 점점점 식어져서 이제는 더 이상 사랑하지 않어 하는 사람들이 많이 있습니다. И много людей, которые любят вначале друг друга, а потом любовь их остывает, и они расходятся. 그래서 이혼도 하고 서로 싸워서 멀어지기도 합니다. И поэтому они, бывает, что они дерутся, расстаются, расходятся. 그러나 예수님과 하는 사랑은 다릅니다. Но любовь к Богу, она совершенно иная. 하나님께서 우리에게 새로운 마음을 주셔서 하나님을 사랑하기 시작했습니다. 예수님을 사랑하기 시작했습니다. Господь дает нам обновленное сердце, и мы начинаем любить Иисуса. 예수님께서는 우리를 변함없이 계속해서 사랑해 주십니다. И Иисус, Он любит нас без изменений, постоянно. 때로는 우리가 예수님을 사랑하지 못할 때가 있어요. Иногда мы можем не любить Иисуса. 또 죄를 지을 때가 있어요. Иногда мы грешим. 그래서 예수님하고 멀어지는 것 같이 느껴질 때가 있어요. И бывает так, что нам кажется, что мы отдаляемся от Иисуса, от Господа. 그렇다고 해서 우리가 진짜로 예수님과 멀어지는 것은 아닙니다. Но на самом деле мы не отдаляемся от Него. 왜냐하면 예수님께서 우리를 끝까지 사랑하시기 때문에 그렇습니다. Потому что Иисус, Он любит нас до конца. 나는 부족하지만 예수님은 나를 끝까지 사랑해 주십니다. У меня не хватает много недостатков, но Иисус, Он будет любить меня до конца. 예수님께서 여러분들을 끝까지 사랑해 주십니다. Возлюбленные, Иисус будет любить вас до конца. 우리가 예수님과 결혼했다면 우리는 더 이상 예수님과 이혼하지 않습니다. Если бы мы вышли замуж или женились на Иисусе, мы бы никогда не разошлись с Ним. 사람은 이혼도 합니다. А люди расходятся. 왜요? Почему? 한 사람이 잘못했는데 다른 사람이 그걸 참지 못하기 때문에 그렇죠. Потому что когда один человек ошибается, второй не может простить ему. 예수님과 우리의 관계는 그렇습니다. 우리가 잘못했는데 예수님이 끝까지 참아주십니다. А отношения с Иисусом у нас совершенно другие. Мы совершаем какие-то ошибки, а Иисус, Он терпит нас. 절대 이혼하는 일이 없습니다. И мы никогда не разойдемся. 예수님과의 사랑은 더 커져갈 것입니다. И любовь к Иисусу, она наоборот со временем увеличивается. 그리고 성령님께서 우리 마음 속에 예수님을 더 사랑할 수 있는 마음을 계속해서 부어주십니다. И Святой Дух, Он постоянно наполняет нас любовью, чтобы любить Иисуса. 예수님을 사랑하기 때문에 또 다른 사람도 사랑하게 됩니다. И мы любим Иисуса, и поэтому мы любим и других людей тоже. 예수님을 사랑하기 때문에 죄를 더 미워하게 됩니다. Мы любим Иисуса, и поэтому мы уже ненавидим грех. 아까 제가 설명한 것처럼 맛있는 커피를 먹고 나서 더 맛있는 커피를 먹고 싶고 더 좋은 콩을 찾게 되는 것처럼 예수님을 사랑하는 것도 더 큰 사랑을 계속해서 찾아가게 됩니다. И вот, как я вам говорил, что мы ищем более вкусное кофе, и также в отношении к Иисусу мы хотим все больше и больше любить Его. 여러분 두리안이라는 과일 아십니까? Вы слышали о дуриане? 이 얘기를 할까 말까 했는데 알죠? 우리 고려인 분 저거 말아요. 우즈베키스탄에 두리안이 있나요? 없어요. 그러면 안 하도록 하겠습니다. 어떻게 생겼는지는 아십니까? Вы знаете, как он выглядит? 네. 가끔 전두관 목사님이 먹습니다. Иногда Чонгакам Максаним ест 네. дуриан, 태국에는 아주 많죠. а в Таиланде очень много дурианов. 네, 저희 아내도 두리안을 아주 좋아합니다. Моя жена очень любит дуриан. 태국에서 가끔 먹습니다. И иногда ест его в Таиланде. 집에 가져와서 먹으려고 하면 제가 밖에 나가서 먹어. 이래요. Когда она приносит домой, чтобы поесть, я говорю, 냄새가 너무 안 좋아서 이거는 교회에서 하면 안 되는 말인데 똥 같은 냄새가 납니다. я говорю, выйди на улицу, потому что запах очень плохой. Ну, вы поняли, да, на что 우리 похож? 태국 형제자매 3명 있죠 지금 3명. У нас трое 두리안 다 братьев. 좋아하죠? Вы любите 정말. дуриан, да? 네. 저는 두리안을 안 좋아하는 태국 사람은 아직 못 만났습니다. Я еще не встречал человека, таиландца, который бы не любил дуриан. 저는 두리안을 싫어합니다. А я не люблю его. 예.
지난번에 태국에서 아내가 집에 가져와서 조금 먹어봤습니다. И в прошлый раз, когда жена принесла домой дуриан, я немножко попробовала его. 근데 두리안 처음 먹었을 때하고 지난번에 먹었을 때하고 지난번엔 조금 더 맛있는 것 같아요. И мне он показался немножко вкуснее, чем вот несколько лет тому назад. 몇 년이 더 지나면 아마 저도 좋아할지도 몰라요. И пройдет, наверное, некоторое время, я тоже стану любителем дуриана. 몇 년 뒤에 가플리젠 교회 다시 오면 두리안을 가지고 올지도 몰라요. И не 같이 знаю, 먹어요. 뭐 이렇게. возможно, я приду сюда с дурианом, и мы вместе будем кушать его. 신기한 거는 두리안을 안 좋아했다가 좋아하게 된 사람 굉장히 많습니다. И очень удивительно, что есть такие люди, которые не любили дуриан, но потом его полюбили. 전대원 목사님도 처음엔 두리안 안 좋아하셨을 때가 있었죠? 처음부터 바로 좋아하셨나요? Максаним, Чондакан Максаним, вы сразу полюбили дуриан или нет? С самого начала он любил дуриан. 그런데 반대로 두리안을 아주 좋아하는데 두리안을 안 좋아하게 된 사람은 못 봤습니다. Но я никогда не видел людей, которые любили дуриан и вдруг перестали его любить. 나 두리안 너무 맛있어. 그런데 시간이 많이 지나고 나니까 깨달았어. 두리안이 맛이 없는 거였어. 이렇게 말하는 사람을 본 적이 없어요. И я никогда не видел людей, которые бы говорили так: дуриан, он был вкусный, а сейчас я уже не люблю его. 반대로 이 두리안은 맛있는 두리안, 이거는 좀 맛이 없는 두리안. 이런 사람은 있죠. Наоборот, есть такие люди, которые разбираются, говорят: вот этот дуриан вкусный, а вот этот не очень. 예. 두리안을 진짜 좋아하는 사람은 더 비싸고 좋은 두리안을 먹고 싶어 합니다. Люди, которые очень любят дуриан, они выбирают самый дорогой дуриан, самый хороший. 거듭난 사람도 이와 비슷합니다. И вот люди, которые рождены свыше, они аналогичны им. 예수님을 사랑하게 됐는데 시간이 지나고 보니까 예수님을 사랑하고 하나님을 사랑 이건 너무 힘든 거야. 나 이제 예수님 사랑하고 싶지 않아. 이런 사람은 없습니다. Вот рожденные свыше люди, они, когда полюбили Иисуса, такого не бывает, что со временем они вдруг его перестают любить. 예수님을 사랑하는 마음이 계속해서 커져갈 것입니다. Наоборот, любовь к Иисусу, она постоянно увеличивается. 때로는 죄를 짓기도 합니다. Мы иногда грешим, 그렇지만 다시 슬퍼하고 회개합니다. но мы тогда грустим и каемся. 그 일을 통해서 죄를 지었던 일을 통해서 예수님과 더 가까워집니다. И мы сближаемся с Иисусом. 예수님을 더 사랑하게 됩니다. Мы любим его все больше и больше. 하나님께서 기뻐하시는 일이 무엇인지 계속 생각하고 하나님께서 기뻐하시는 일을 계속 하게 됩니다. И мы постоянно думаем, как же обрадовать Господа, и делаем все, чтобы радовать Его. 이것이 바로 거듭난 사람입니다. И это и есть человек, рожденный свыше. 여러분들도 그렇게 하나님을 더 사랑하고 계십니까? И вы тоже вот так любите Господа? 10년 전에 예수님 처음 믿을 때하고 지금하고 여러분들의 마음이 어떻습니까? И вы изменились вот сейчас и 10 лет тому назад. Вы были другие или такие же? 10년 전엔 예수님을 엄청 많이 사랑했지. 근데 지금은 그냥 그래 별로야. 그런 사람 있습니까? Есть такие люди, которые вот 10 лет тому назад любили очень Иисуса Христа, а вот сейчас не очень. 여러분들의 마음을 잘 살펴보시기 바랍니다. Я желаю вам посмотреть вглубь себя. 거듭난 사람은 예수님을 사랑하는 마음이 계속해서 커져갑니다. И любовь к Богу у человека, рожденного свыше, она постепенно увеличивается. 예, 그래프로 그릴 것 같으면 이렇게 올라가다가 떨어질 때도 있어요. 그렇지만 다시 올라가게 됩니다. Если начертить график любви, то он постоянно, значит, возрастает. Бывает, что он немножко падает, но затем опять идет вверх. 네, 여러분들이 어쩌면 이렇게 올라가다 이렇게 떨어져 있는 여기에 있을 수도 있습니다. И, возможно, вы сейчас вот поднимались и упали, в падении находитесь. 그러나 아까 말씀드린 것처럼 예수님의 사랑은 변하지 않습니다. Но, как я говорил до этого, любовь Иисуса, она не меняется. 나는 부족하고 내가 때로는 예수님하고 멀어진 것 같지만 예수님은 나를 더 많이 사랑하십니다. У меня нет всего, то есть я недостаточен, но иногда я не люблю и совершаю ошибки, а вот любовь Бога, она никогда не изменяется. 예수님과 멀어진 것 같이 느끼는 사람이 있다면 더 예수님을 생각하시기 바랍니다. Если вы думаете, что вы отдалились от Господа, я желаю вам думать все больше и больше об Иисусе. 예수님과 더 가까워질 줄로 믿습니다. Я верю, что вы сблизитесь с Иисусом. 이 시간에 자기 자신의 마음을 살펴보는 시간이 되기를 바랍니다.
Я хочу, чтобы вы сейчас, вот в это время, посмотрели на себя. 나는 진짜 거듭났는가 다시 한번 물어보시기 바랍니다. Я хочу, чтобы вы спросили сами себя, рожден ли я свыше? 스스로 생각하기를 맞습니다. 저는 부족하지만 거듭난 사람인 것 같습니다라고 말씀할 수 있다면 아주 복된 일입니다. Если вы думаете так, что да, я чувствую, что я рожден свыше, то это Божья благодать. 하나님께서 내 마음을 새롭게 해주신 것에 대해서 늘 감사하시기 바랍니다. И я прошу вас благодарить Бога за то, что Он дал вам родиться свыше. 예수님께서 나를 끝까지 사랑해 주시는 것에 대해서 늘 감사하시기 바랍니다. Я желаю вам благодарить Господа за то, что Он любит вас бесконечно. 그리고 내가 알고 있는 내 가족들, 친구들, 아직 거듭나지 못한 사람들을 생각하면서 그들을 위해 기도해 주시기 바랍니다. И я хочу, чтобы вы молились о своих близких и родных, тех, которые еще не рождены свыше. 만약 이 시간에 나는 거듭난 사람이 아직 아닌 것 같아요라고 생각하는 사람도 있을 수 있습니다. И, возможно, среди вас есть такие люди, которые думают, что нет, я еще не рожден свыше. 만약 그런 사람이 있다면 이 시간 기도하시기 바랍니다. И если есть такие люди, я попрошу сейчас помолиться. 하나님, 예수님을 통해서 내 죄를 깨끗하게 씻어 주신 것 감사합니다. Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты меня через Иисуса Христа омыл от грехов. 저에게 새로운 마음을 주시고 새로운 사람으로 만들어 주세요. Пожалуйста, дай мне новое сердце и сделай меня новым человеком. 죄를 멀리하고 하나님을 더 사랑할 수 있도록 도와주세요. 이렇게 기도하십시오. И помоги отдалиться мне от греха и полюбить больше Господа. 이 시간 설교 마무리를 기도하면서 마무리하고 싶은데요. 찬양 혹시 한 곡 같이 부를 수 있을까요? 네, Я хочу 찬양 на этом закончить 네. и прославить Господа. 찬양 한 곡 하면서 우리 같이 기도하는 시간 가졌으면 좋겠습니다. Сейчас мы все вместе помолимся, хорошо? 네, 감사의 기도를 하시고요. Пожалуйста, 또 принесите благодарственную молитву, 하나님께서 나의 마음을 새롭게 해주십시오. 이렇게 기도하시기 바랍니다. чтобы Господь дал вам новое сердце. 그리고 내가 молитесь 아는 сегодня. 사람들 중에 아직 예수님을 모르는 사람, 거듭나지 않은 사람을 위해서 이 시간 같이 기도하면 좋겠습니다. И помолитесь за тех, которые еще не рождены свыше, о тех людях, которые вы знаете, но они еще не рождены свыше. 같이 기도하도록 Давайте 하겠습니다. вместе помолимся. 살아계신 하나님, 이 시간 하나님께서 이 자리에 함께하여 주시옵소서. 바쁜 우리 성도들 하나님께서 기억하여 주시고 하나님께서 우리를 사랑하시는 하나님을 하게 주시옵소서. 우리 마음 가운데 거듭남을 확인할 수 있는 마음 허락하여 주시옵시고 예수 그리스도께서 우리를 위해서 하신 일이 무엇인지를 분명하게 생각하고 기억할 수 있는 우리 성도들에게 허락하여 주시옵소서. 하나님, 우리 주위에 여전히 예수님을 알지 못하고 하나님께서 우리에게 주시는 큰 사랑을 경험하지 못하는 많은 사람들이 있습니다. 그들의 마음을 열어주시고 그들을 새롭게 하여 주시옵시고 그들을 통해서 하나님의 놀라운 역사를 이루어 주시기를 간절히 기도합니다. 하나님께서 도와주시옵시고 하나님께서 역사해 주시옵소서. 하나님 감사드립니다. Господь, я благодарю Тебя. 예수님을 통하여 하나님의 크신 사랑을 보여주신 것을 감사합니다. Я благодарю Тебя, что Ты показал через Иисуса великую любовь Твою. 우리를 변함없이 사랑하여 주심을 감사합니다. Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты любишь нас постоянно. 이 시간 기도합니다. И я молюсь сейчас. 우리 마음 가운데 성령님을 보내주시옵소서. Господь, пошли нам в сердце наше Святого Духа. 우리의 마음을 새롭게 하여 주시고 새로운 사람이 되게 하여 주시옵소서. И сделай нас новыми людьми. 하나님을 끝까지 사랑하는 사람이 되게 하여 주시옵소서. И сделай так, чтобы мы стали людьми, которые до конца любят Господа. 감사드리며 예수님의 이름으로 기도합니다. Мы благодарим Тебя и молимся именем Иисуса Христа. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 하나님의 크신 사랑과 성령님의 감동하심이 이 시간 하나님 앞에 진심으로 기도하는 우리 모든 성도들 머리 위에 이제로부터 영원토록 함께 있을지어다. 아멘.